Kutsi ingabe vele our reliance, the country has been overly reliant on SACU revenues, on SACU receipts for its revenue. How can we ensure that we don't overly rely on SACU, and how can we make available other revenue streams for the country so that we do away with the over-reliance on SACU? The next one, Minister, or rather, I'm sorry, ngaku-promote Minister wena Neil, ngidalele ukuthi sibe sikhulumisana itolo bongu-minister. Masikhulumisana ngikho nje ngase sengiyaphathama. Kepha ke yese lenye ngicela nje uchazele briefly, ngiyeva labanye nabakuvusela labathi mlungu, kepha ke sewubatshengise kwekuthi what you understand about the Tinkhundla system of governance and also touch briefly on how, if you were given the baton, how you would ensure that you address the crisis that has engulfed the country in the past. For an example, the unrest, the issue of unrest. Presently, we have the health crisis. How would you ensure, if you were given the baton to be the prime minister, how would you ensure these problems are addressed? Mr. Neil Ruggenberg. Thank you. Bayethe wena waphakathi. Siyabonga ithi. Ngicela ke ungimele kancane ngitokwati ukuthi ngijinge ngoba sikhuluma nemhlaba. Nesive kuyafuna sive ukuthi ingabe wena imibuto yakho lotayiphendvula itsini, minister, wena itsini, Neil, esigabeni sekwekuthi wekucala sisite tindzaba temaholo, ikakhulukati emaholo ehola tisebenzi, akhanzakala ukuthi ngiwo lathatha kakhulukati i-revenue yelive, sayizathi mhlambe ikhanzakala ngathi yalakisi i-wage bill isetulu kakhulu. Ingabe singenta njani ukuze inciphe? Isincipha nje, kepha ke leliswati lesemsebentini lingatikhanzi kuselihlupheke kakhulu mhlawumbe kuthi kwenteka lokho, kepha liswati lijinga tikhanze kuthi lona in a better position kunalelo bekangiko itolo. Lenye ke, Mr Rockenberg, ithi live selidepende kakhulu kuma receipts akaSACU kuma revenue yelive. Yini ke lokunye lokungentiwa eveni kuze kuthi live likhone ukukhicitela iminotfo noma imali tayo, kube lingakhona kuphila noma SACU ngabe ukhona noma akekho? Bese ke usitshela kancane nje ngemagama lamafisha ukuthi ingabe wati kanganani, yini lo uyiva kanjani wena itinkhundla system of governance, bese ke usitshela ukuthi ingabe kube bowuthiwa awu naku naliso liwela ngaka Rockenberg, unikwe leli baton, lama crisis, le crisis, lama crisis labe khona eveni itolo nalakhona lomuhla, ingabe wangahandlisha kanjani wena, Mr Rockenberg? Ngisaya advantage ukuthi utakhuluma nje, uzame ukukhuluma, ukhuluma uphangise. Ungakhuluma nangasengisi, ungakhuluma ngasiswati, whichever language you are comfortable in. Siyabonga. Oh, ngiyabonga kakhulu. Vele ngitawucala ngicolise, ngitawutama ukukhuluma Siswati, kodwa la kuphi ngihluleka khona vele ngitawufaka Singisi. Ngiyabonga kakhulu. Ngitawucala nale wage bill. Vele le wage bill sesimkhanzile etulu kakhulu, sesimkhanzile ukuthi 42% wale expenditure wale government. Sikhanza ukuthi number 2 worst in the world. Sesimsebenzisile le sesebenzile khona. Nale freeze le wage bill. Ngiyathi futhi le freeze munye isikhathi kumatema, kodwa le freeze ikhonele kusita government uwehlisa le 42%, nyalo ihlala ku 34%. Shoti kungcono kakhulu le wage bill. Sesikhonile le freeze, labanye bathi hayi, ngcono mhlambe simkhipha labantu lamaningi, sizwenza ama retrenchments. La Swatini masu wenza retrenchments, i-government istawulimata kakhulu lama social structures. So le ndlela loko sesihambile naso vele, nemcabango kwami vele fanele simcubeka naso kancane nje, sizama ukufika ku-30%, kodwa le ndlela loko sesifikile khona ngcono kakhulu nalamanye letindlela lawa akhona. Number 2, lo mnyaka lo vele sesikhulisile le wage bill na 900 million. Shoti sesikhulisile na 11%. Kodwa nale ndlela ukuthi le expenditure yonke sesikhulisile na 14%, le percentage angizange ukutshintsha, vele icubeka vele kanje. Shoti nemcabango kwami le wage bill sitawucubeka sebenta yona, kodwa angisiyo inkinga lenkulu kufana lokhu sicabanga khona. Number 2, reliance on SACU. Mase singenile thini, sesimkhanzile vele, asimnaka kakhulu SACU. SACU wehlile kakhulu, sesebentile mbijana kuzama ukukhuphulisa SACU, noba vele le mali ethu sesimshiya la tafulweni. Isebentile lama plan ethu, sesikhonile kukhulisa SACU, kodwa vele kuqinisile ukuthi nyalo lengoti vele ikhona ukuthi sesimrelya kakhulu kuSACU. Le nkinga naSACU vele iya i fluctuate kakhulu. One year ikhanze itulo kakhulu, next year phansi kakhulu, khanze ilimata kakhulu economy ethu. Sesimfakile le stabilization fund lo mnyaka lo, sesimthathile 1.5 billion emalangeni, sesimfakile lo kule stabilization fund. Ukhanza ukuthi mase sifike isikhathi ukuthi SACU iyehla, sitawukhona khipha imali lasikhwameni saSACU, sitawukhona kucubeka nendlela lelifanele economy lenkulu. Kodwa ke le mbuto kahle kahle mbamba vele uthi reduce kanjani reliance uSACU? Ayikho lilinye kuphela nje, simfusha kukhulisa economy ethu la Swatini. Sesikhanze lenkinga letiningi ticamuka khona ukuthi for 20 years economy ethu ihlala ku 2% growth, ncane kakhulu. Sikhanze ukuthi vele singena kumhlupheko, umsebenzi yehla. Le ndlela ukuthi sikhuphulisa rise kuphi, simkhulisa le economy nyalo, simbheka ukuthi vele cishe lapho bo 4%, kodwa vele fanele simbheka leka ku 10%. Mase sikhona kufika kuma 10% khona, itawusita letinto letiningi la khangwane. Understanding, ngiyabona, understanding tinkhundla system. Leti system vele iqhamuka la Swatini. Vele sesihambile kakhulu, sesibukela ama system yonke indzawo. Labanye bathi, "Oh, la Swatini akuna democracy." Le mpendulo wami ukuthi, hey, buya langalinye nje, buye nami iparliament, utawukuva ukuthi sesebenta kanjani iparliament la Swatini, bese ke usho ayikho democracy. Democracy ikhona le kahle kakhulu la Swatini. Ayikho umthetho losikhona ukundlulisa ngaphandle kweparliament la kunelabantu labakhethile khona, number 1. Number 2, ayikho le mali, asikhona uspendisha imali nje willy nilly, vele konke indlule eparliament. So le system lokho sesinaso wetinkundla kukahle kakhulu, inika stability ngesikhathi kuphela nje. Nyalo vele kufanele simsebenzise kumnotho, ikhombe ukuthi le system wetinkundla kukahle kakhulu, fanele simbuka kahle lapho ke. Labanye bathi, "Yawu, hayi, vele siyafuna ucala le multi party democracy la Swatini." Baningi abayati ukuthi vele mase baphumile labo lamasingisi la Swatini, bamshiyile, babutile amaSwati, "Nifuna nini?" AmaSwati bathi, "Hayi, siyafuna le system wetinkundla." Bathi, Hayi, sitamshiya le system we multi party." Ukhanza ukuthi vele le multi party system bavotile ukuthi le system asimfuni. Manje laba phesheya bathi, "Hayi, fanele simbuya ku multi party." Sibuya kanjani? Ngule multi party system lolu khokhile thina khona, kufakile thina la kuphi sikhona khona nyalo. Kuphela nje le constitution ifanele hamba nale ndlela vele sihamba naso. How addressa kanjani le crisis? Vele le crisis iqhamuka vele lo lesibuyibekisa kanje, le spark vele ile lenza ama politics, kodwa lo mlilo usuka khona ukuthi vele sesinemhlupheko, ipoverty. Letinkinga letimbili lenkulu kakhulu eSwatini, poverty ne-unemployment, kucasha. Vele kufanele simbuka konke lokho mase sinesikhathi, mhlawumbe sibeka ama plan, kodwa vele kufanele simsebenza kakhulu khona kulungisa. Letinkinga ethu, le crisis lelikhona. Number bese egcineni ule le crisis ya health, le crisis ya health ngitawubekisa ukuthi vele siya spenda 2.6 billion emalangeni la Swatini ku health, 10% wale budget iconza khona. Le maphilisi siyakhokha 700 million, between 6 and 700 million siyamkhokha, siyamthenga amaphilisi amaningi kakhulu, amaphilisi lokhu sithenga yona. Le nkinga nje la kuphi ngena amaphilisi khona, akukhona ukuphuma legcineni la kuphi kuneliswati lomela amaphilisi akhe le dispensary shoti khona lenkinga la ngakhathi. Ngitawubekisa nje lamagundwane vele baceda lamaphilisi ecaleni sisikhathi amagundwane ayidla amaphakethe amaphilisi. Nyalo amagundwane bakhulile, bayidla amabhokisi, bayidla amaloli lonke nje. Shothi vele kufanele sibone system. Le nkinga ethu la Swatini, sesinaso lamakati kubamba amagundwane. Lamakati simnika kudla, sinika lubisi, kodwa hayi, ababa amagundwane. Hayi, ngiyabonga. Bayethe wena waphakathi. Mr. Rackenberg, I will excuse you from Lingonyane because you tried your best to speak in Siswati and you did very well in terms of speaking Siswati. So you are excused from Lingonyane. I'll take a question from